Lai Siangtho sungah Topa Jesu lim le mel cih dan a kigenna a om hiam? Mi pawlkhat in ka pianthak ni-in Jesu mel ka mu hi a ci zong om leuleu ci leng zuau a phuak i ci thei diam? Ka pianthak ni-in Jesu mu ing a cite zuau phuak i ci thei diam? Lai Siangtho in Jesu mel hong gen hiam cih ahi hi. Dotna hoih khat hi a, Topa Jesu i mel tawh kisai zong nidangin ah Tonglon Zaitha khat vei i gen ngei khin hi. Ahi zongin ah hih tengah tuhun khawng a Topa Jesu mel mu ing, ahih kei leh ni tum kuan in ah vantungah Topa Jesu hong kilang cih pian, Mary hong kilang cih pian tuamtuam khawng om in ah tuate koi dan hi ding hiam cih dotna ahi hi. Lai Siangtho sungah Topa Jesu i a mel a sa, a tun, a sam, a puan cih dan hong genna, a puan bel a sih cianga tawh a puan a hawm, Rom ah galkapte in ah a hawm sawm cih pen hong gen bek a, tua lo, a suah in ah puan tawh kitun cih hong gen a, bang puante silh a, bang tansau cih dan bangmah hong genna om lo, a mel tawh kisai hong genna mun khat bekbek ah om hi. Tua pen Topa Jesu a suah khit ciang hi lo a, a nuntak sunga leitungah hong vak ciang a mel hoih in ah min zui ngeingai cih dan zong hi lo hi. Topa Jesu mel tawh kisai Lai Siangtho mun khat bek ah hong gen a, tua pen a suah ma kum 700 val lai a kamsang Isaiah i gen ahi hi. Isaiah a lian 53na ah kimu thei a, tua tengah bangci gen hiam cih leh tua mihing tapa kinak sat lua, kinak bawlsiat lua ahih manin it ban nading, ngaih ban nading mihing mel nangawn bang nawn lo hi ci-a hong gen hi. Tua lo ngal Topa Jesu i mel hong genna Lai Siangtho sungah om lo hi. Tua ahih leh tu khawnga a muhte uh kua hi ding hiam cih dotna ahi hi. Pawlkhatte la mu ung ci kei mawk uh, eite hi takpi hiam? Ahi takpi leh a bang hiam? Ahi takpi lo ahih leh hong khem uh hiam cih ahi hi. Amau mu ung a cite in bang lian mu hiam thei khang, hong khem uh hiam, hong khem lo uh hiam thei khang, Pasian in thei in cin. Ahi zongin ah Jesu mu ing a cih leh a koi pen mu hiam cih ken dong nuam ing. Bang hang hiam cih leh, leitung pian zawh den ah i gen Topa Jesu i lim le mel Isaiah bekin hong gen a, mihing mel nangawn sun nawn lo zah donga kisat ahihna hong gen bek a, tua lo dang a mel peuhmah hong gen lo ci leng ama muh pen koi pen ahi tam? Tuhun ciangin ah mi tampi takte in ah Topa Jesu cih dan a a lim khawng, a video khawng a tuamtuam a nei in ah, singlamteh tawh kikhai tawh, a kikhai lo tawh, a diktuak a, a vantung lam en to pian tawh, thungen a om tawh, a lim tuamtuam om hi. Ama muh pen a koi pen hi ding hiam? Hollywood pana video kizaih ngei a kan uh ciangun ah Topa Jesu dan a lim a lak maw, menta a sem Topa Jesu a kineih ci ni, mi 70 bang om khin hi. Tua 70 laka 1977 kuma a kibawl tua movie a Topa Jesu a sem Robert Powell a minthang penpen hi a, tua Robert Powell pen tu khawnga a kitamzat pen ama mai, ama i mai pen Topa Jesu mai dinga a kitamzat penpen ahi hi. A sang khawng, biakinn khawng, inn khawngte a pai cianga ama mai mu kei, ama man mu kei in, ahi hanga Topa Jesu dana kikoih ahih cianga amah ngiat in ah, cimtak lua ta ing, kei Jesu hi lo hi ing, kei pen menta khat hi lel ing, bang hangin ka min, ka mante suang in ah Jesu ci-in ah pawlkhatte bang bia zawzen na hi uh hiam? Na biak ding uh Jesu hi, kei hi keng ci kei a, a gen hun zong om hi. Tua hi in, lim kisuai, Jesu mu ahih leh a koi pen hiam? Bang kuma menta pa i lim hiam? Ahih kei leh bang kuma kisuai pen hi ding hiam? Topa Jesu i lim a kisuai cil masak penpen pen AD 200 khit deuh pawla kisuai masa hi a, tua pen ah bangci bang kisuai hiam cih leh, singlamteh tungah mi khat a kikhailum dan pian, ahi hang a lu pen la lu kisuai vetsia hi. Roma galkapte sungah Khristian pawlkhat om a, tua Khristiante a kizahpihna a, a kisuai, na Topa uh, na biakpa uh hih dan hi ci-a a soihsak uh ci-in ah tua kigen hi. Tua pen Topa Jesu lim tawh kisai a kisuai masa pen ci hi. AD 235 kum in ah, khamul a nei het lo khangno khat, Topa Jesu pen khamul a nei het lo khangno khat dan in ah, Syria te i soihna, amau i lim soih om ngei hi ci-in ah gen uh hi. Tua pen a kum in AD 235 kum ahi hi. AD 300 kum pawl ciangin ah Topa Jesu a lim ding kisuai leuleu in ah a sam sau dingin le a khamul sau dingin kisuai hi. Tua ciangin ah AD 300 khit tham lam ciangin ah tuucing hoihpa zong ci ahih manin ah tuucing khat ahi hithiat khat dingin ah kisuai hi. Tua kipanin ah Topa Jesu man ding a lim ding kisuai a, a minthang mahmahte lakah a minthang pen khat ahi Leonardo da Vinci i suai, Topa Jesu le a nungzuite nitak ankuang umkhopna nunung cih khawng, tua ciang Topa Jesu mai mahmah zong a tua mah a suai om hi. Tua ciangin ah, tua khit lam teh cin hi lim kisuai tuamtuam om a, ahi zongin tunai-a ei muhte ahih leh bang kum a Topa Jesu a kineih mentapa lim hiam cih vive hi ta hi. Tua ahih ciangin i Topa Jesu i lim taktak, a mel taktak pen tuate tawh a kisun khol kei lel diam ka cihna khat om hi. A mu ngei om lo i hih manin ah, tu laitaka na muh cih pen na muh ngeisa lim khat maw, video sunga tua mel a mu hi ding cin a, a taktakin ah a Jesu hi lo zaw, nang na bawltawm hi zaw kha ding hi cih tua kiphawksak nuam hang. Na muh ngeisa khat bawl sawm na hih ciah bawl hi sam lo napi cin, na muh ngeisa, na mitkha omsa, na khuak sunga omsa pen ong suak hi lo ding hi. Bang hang hiam cih leh tua hi kei leh, a mel koi ci ding cih i theihna om lo. Isaiah in genna sunsun a lah, mihing mel nangawn pua lo cih bek hi a. A taktaka Lai Siangtho tawh a kituak thei pen Topa Jesu mel a mu ding bang hi lehang bel mihing mel nangawn a pua lo, a kisat nim khat hi mai kha ding hi. Ahi zongin ah tua dan lianin kuaman i mu khol kei zaw a, a diktuak mahmah, a tal a kolh pian, a dawh pian, a kha dawh pian cih bang a mul sau thiuhthiauh, a diktuak mahmah cih danin ah i mu hi. Vantung gam i tun ciangin ahih leh bel muh khat in ah i thei pah ding hi. Bang hang hiam cih leh Peter-te, Johan-te in ah Mosi-te, Elijah-te cikmah hun ah a muh ngei uh ahih loh hang mual tungah Topa Jesu mel kilamdanna a muh uh teh thei pah lian uh hi. Tua danin vantung i tun ciangin Topa Jesu zong et khatin muh khatin i thei pah ding a, Abraham, Isaac, Jacob-te zong, Paul-te, Peter-te zong et khat vive in ah i thei ding hi. Timote bang zong na khangno zialzual khol lo kha thei ding hi. Ahi zong bangbang hi taleh a vantung gam a khangno teek cih bel zong a tuam hi in cin, om khol kei thei in cin, bang mel lian tawh suak ding hiam thei khang. Mi khempeuh et khat in ah a kithei ding vive hi a, tua ni ciangin Topa Jesu ama i ci le sa a leitung pumpi a sihna pan a thokik pumpi ngiat tawh i mu ding a, amah muh khat in ah i thei ding hi. Tua ni ma ciangciang ahih leh tu khong a lim a i neihte, i mitkha i bawlbawlte pen mihing bawltawm hi ci-in ah tua teng tawh kidawng hi ni. Topa in i tan ciat ding hong hisak ta hen.